Protegiendo el bosque también podemos tener beneficios. No tienes que depredar el bosque para sacar un producto, puesto que es de recolección. La empresa ha buscado siempre el manejo integral del bosque, que es como parte de la sostenibilidad en el aprovechamiento de los recursos forestales. Compartir las experiencias del campo con aquellas familias en esta comunidad. Investigaciones más importantes que se pueden llevar a cabo en Madre de Dios son investigaciones que tengan aplicaciones directas